4 хонук иһигэр ким Иран 304 баллистическай ракетаны ыппыт. Хэп. Онтон 30 эрэ ракета маннык ити Израиль ити ким Железный купол диэн оборонатын тоҕо көтөн эрэ киирбит. Хэп. Онтон ол 300 устукатын буолан үөһэ үлтүрүтэн кэбиспиттэр. Израильтан туохха Ираҥҥа ыраах баҕайа. Ону көтөн тахсар сөмөлүөттэр. Ол хылай дойдуну уҥуордаабар уҥуордубар. 200 сөмөлүөт көтөн тахсар хэп уонна бараннар ол Ираны ытыалыылларыгар аара Сирия үрдүгэр били заправкаланналлар эпти. Сирия халлаан үрдүгэр. Ону холобура аллара түгэр Иран диэки ханаалаах Сирия халлааттар олобуттар эбитэ буоллар утары ытыалаһыахтарын сөп этэ буолла. Ким да холобура онно утарыласпата. Ол иһин ити бараннар ити халгыҥҥа били гөрүүчэй кутта-кутталар бараннар ити ракетаннар тоҕута ытыалаан кэбистилэр дии. 200 сөмөлүөт киирэрэ диэн алдьархай буоллаҕа дии. Ядернай объектарын кыайбатах буолуохтарын сөп диэн суруйаллар. Бомба оҥорор сирдэрэ диэххэ дуу, хайдах дуу. Короче, кистэлэҥ сирдэрэ. Ким 89 метрэ дириҥ эбит. Оттон бу Америка билигин хаамай дириҥҥэ дылы киирэр туга бомбата буоллаҕына 76 метрэҕэ. Онон буоллаҕына итиннэ кыайбакка хаалла, ол иһин бу Нетаньяху Американы кыттыһыҥ диир. Бу Ираны хуохханыха диэн. Онно итиннэ бэйэ-бэйэлэрин кытта рукаттан билсэн кэпсэтэ олороллоро бил көстөр.